Nah, ini adalah rangkaian pelar PCB otomatis. Di sini ada rangkaian driver menggunakan 2 buah relay, atau bisa juga satu relay SPDT DPDT. Ini mekaniknya simple aja, tapi kuat dia nariknya. Bisa tengok dari jauh cara kerjanya. Air pun mengikis dan tidak mengakibatkan tumpah karena penurunan ini secara stabil. Tuh, kita lihat dari sini lagi, ini stabil. Motornya hanya terbiasa ya,